Bwalo la milandu la Senior Magistrate ku Lilongwe lapereka belo kwa anthu 11 omwe akuganizira milandu yakuba mopseza komanso kuononga katundu mwadala. Anthuwa ndi Bruno Munlo Makina, Eric Pakamisa, Alfred Kadula, Dave Malamula, Joseph Tiribe, Gideon Isa Saidi, Rogers Fakiri, Lamek Mandua Nkasa, Lester Kanjunga, Howard Anusa Kadango ndi Alexander Mavuto Njuchi. Ndipo anthu amenewa atakhala tikuwaona mbuyomu akuyendera ku khoti ndipo wamanga akakhala kuti awamasula. Tikulandireni kwina kulikonse kumene muli pa Malawi Today. Malawi lero. Tiye tikhale limodzi pamene tikhale tikupasirani satani wa nkhani yonse. Ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo madzulo ano muli ndine Aida Chwaya ndi mzangayu Dawson Kamanata. Koma poyamba nayi mitu yake. Bungwe la International Monetary Fund lamaliza zokambirana zake ndi boma la Malawi ndipo latsindika kufunika kuonetsetsa kuti ndalama za boma sizikusakazidwa. Mtsogoleri wa zokambirana m'nyumba ya malamulo wayamikira aphungu a nyumbayi momwe ayendetsera zokambirana zawo sabata ino. Ndipo apolisi ku Lilongwe amanganso anthu 11 omwe akuwaganizira milandu yosiyanasiyana patapita mphindi zochepa bwalo la milandu litawapatsa belo. Takulandirani mu nkhani zathu. Bungwe la International Monetary Fund IMF lamaliza zokambirana zake ndi boma la Malawi pamomwe chuma cha dziko lino chilili komanso njira zomwe boma lingatsatire pokonza chumachi. Mkulu yemwe anatsogolera zokambiranazi a Justin Tyson wayamikira boma la Malawi kamba kuonetsetsa kuti ndalama za boma sizikusakazika komanso kuonetsetsa kuti mafuta a galimoto akugulidwa pa mtengo woyenera. Zambiri mu ripoti ili. Zokambirana zapakati pa boma komanso bungwe la IMF zomwe zidayamba lolemba sabata ino zidalunjika pa njira zomwe boma lingasate kuti likonze chuma cha dziko lino komanso kubwerera pa ndondomeko yoti maiko azikhulupirira dziko lino pa chuma. Mkulu yemwe anatsogolera IMF pa zokambiranazi a Justin Tyson ati ali mchiyembekezo choti boma likonza ndondomeko zina zomwe zithandizire kuchulukitsa ndalama zomwe boma limatolera kuchokera ku misonkho. Ndipo nduna ya zachuma a Joseph Mwanamveka ati zokambirana zomwe boma linali nazo ndi bungweli zinali zopambana. Mwanamveka ati ali mchikhulupiriro choti agwira ntchito limodzi ndi bungweli pokonza chuma cha dziko lino. Zokambirana zathu sizimakambirana pano pa za program kapena kuti tikhala pa ISF program bafuna kuti amangobwera kuti azangoona kuti kodi economic party from there ndeti zikambirana za program nifaka na bwera anthu omwe nakuganiza kuti pali zomwe takambirana umkwirizano palibe wina uliwonse koma mamiti kamene tikhali nawo akusogoloko ndimene tizafike kuti kodi nawo tigwirizane kuti ife tipanga chani komanso IMF apanga chani. Dziko la Malawi lidayamba kulandira thandizo la IMF kuyambira mchaka cha 1992 litakumana ndi mavuto ena pa nthawiyo monga kuyimitsidwa kwa thandizo lochokera kunja, mavuto a njala komanso kusachita bwino pa ntchito za malonda. Trust Office, MBC, Lilongwe. Dziko la Morocco latsindika kudzipereka kwake polimbikitsa ubale komanso kupitirira kugwira ntchito limodzi ndi boma la Malawi m'magawo achitukuko osiyanasiyana. Kazembe wa dziko la Morocco kuno ku Malawi Abdulkader Naji anena izi mu mzinda wa Lilongwe pomwe amakondwerera zaka 50 zazionetsero zabata zomwe dziko la Morocco lidachita pokana kuti mbali ina ya dziko lawo likhale m'manja mwa atsamunda. Catherine Banda walemba ripoti ili. Kazembe wa dziko la Morocco kuno ku Malawi Abdulkader Naji wati dziko lawo ndilo dzipereka kugwira ntchito limodzi ndi dziko la Malawi m'magawo azitukuko amaphunziro, ulimi, mphamvu za magetsi mwa zitukuko zina. Anaji anati tsopano ophunzira ena a mdziko muno akuyembekezeka kupita ku dziko la Morocco sabata ikudzayi kukaphunzira zomwe ati zikuchitika kamba ka ubale wabwino omwe ulipo pakati pa maiko awiriwa. Apa iwo ayamikiranso mtsogoleri wa dziko lino a Profesa Arthur Peter Mutharika kamba kopambana pa chisankho chomwe chidachitika mwezi wa Septemba chaka chino. Mwa ena a ntchito za malonda omwe anayitanidwa kumwambowu
ndi a banki ya NBS. Mmodzi mwa akuluakulu ku banki a Sharon Jumbe ayamikira maubale a mtundu omwe akuti ndi othandiza kukweza dziko lino pa nkhani za malonda komanso kukweza chuma cha dziko. Ubale wa dziko la Malawi ndi maiko ena tikukhulupirira ngati banki umathandiza akumbali ya chitukuko mudziko muno. Maubale osiyanasiyana mwidziwa ndomwe amathandiza kuonetsetsa kuti dziko lipita kutsogolo. Ife monga ngati banki timathandiza kapena kupereka nthawi zina chithandizo ku njira zosiyanasiyana kuonetsetsa kuti chitukuko inde chikupitadi patsogolo. Chikondwerero cha Green March cha dziko la Morocco chomwe chimachitika pa 6 November ati chimakhudza ndondomeko, mtendere ndi umodzi omwe udachitika pochita zionetsero za bata zomwe cholinga chake chidali kuteteza madera akumwera kwa dzikolo. Catherine Banda, MBC Lilongwe. Department yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya Dodma yati yakhazikitsa njira zosiyanasiyana zothandizira anthu ngati patagwa mavuto ena aliwonse pomwe nyengo ya mvula ikuyandikira. Mneneri ku department iyi Chipiriro Khamula wati mwazina bungweli lamanga kale migula m'mitsinje ina yomwe ili m'malire a boma la Nsanje ndi Chikwawa pofuna kulimbana ndi madzi osefukira. Iwo ati mabanja ena awasamutsira m'madera okwera popewa madzi osefukira. Maiso Chikhadzula anayankhula ndi Akhamula. Ngati nthambi tikugwira ntchito zosiyanasiyana ngati njira yokonzekera ku ngozi zogwa mwadzidzidzi komanso kuonetsetsa kuti anthu akuchilimika ku ngozi zogwa mwadzidzidzi komanso kusintha kwa nyengo. Posachedwa apa tamaliza kuyika mgula kapena kuti dike mbali mwa mtsinje wa Milole Mwana omwe umapanga malire maboma a Nsanje komanso Chikwawa cha ku East Bank, ndipo wakhala usautsa kwambiri pa nkhani ya ngozi za kusefukira kwa madzi. Kuonjezera apo tasamutsa mawanja oposa 15,000 kuchoka ku Makanga limene ndi deraso limene lakhala likuzunguza kwambiri mamuka ku nkhani ya kusefukira kwa madzi ndi anthu amene anakasiya dera lotchedwa Osiyana kumene ndi kwa mfumu yaikulu Mulolo ku Nsanje. Cholinga nchonena kuti chiyepetse chiwerengero cha anthu omwe akukhala m'madera achiopsezo komanso kuonetsetsa kuti anthu akukhala m'madera oti ndi abwino. Tokonzanso ndondomeko imene pa Chingerezi timayitchula kuti multi-hazard contingency plan yomwe imapereka tsatanetsatane wa mmene tingagwirire ntchito kuti chiyepetse chiopsezo chokhuzidwa ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi zosiyanasiyana zomwe zingadze malinga ndi uluso wa nyengo wa mvula womwe atulutsa nzathu ona za nyengo. Ntchito yopanga ndondomeko iyi tikuyigwira mogwirizana ndi makonsolo komanso mabungwe osiyanasiyana. Tikhalanso tikuwulutsa mauthenga osiyanasiyana olangiza anthu za mmene angachitire kuti achepetse chiopsezo chokhuzidwa ndi ngozi zosiyanasiyana monga kusefukira kwa madzi, mphepo ya mkuntho, mphenzi komanso ngozi zina ndi zina zomwe zimatikhudza mu nyengo ya mvula. Alimi mdziko muno awalimbikitsa kuti atsatire uthenga okhudza momwe mvula igwere chaka chino omwe amapereka a nthambi yoona za kusintha kwa nyengo. Izi zadza pomwe m'madera ena a mchigawo chapakati ndi kumwera kwagwa mvula masiku apitawa. Mmodzi mwa akuluakulu ku nthambi a Charles Vanya ndiwo afotokoza izi ndipo alangiza alimi mdziko muno kuti asathamangire kudzala mbewu zawo. Everest Ching'ambe akufotokoza zambiri mu ripoti ili. Mmodzi mwa akuluakulu ku nthambi yoona za kusintha kwa nyengo a Charles Vanya achenjeza alimi kuti asayambe kuchita chisankho chodzala mbewu asanamvetsetse bwinobwino uthenga wa mmene mvula igwere mdera mwawo. Mvula zomwe zikuyembekeza chaka chino madera ena alandira mvula yawo mkatikati mwa mwezi wa December wa November, pamene ena azalandira mvula kumapeto kwa November kapena kumayambiriro kwa December. Ndiye pachifukwa ichichi madera omwe tinanena kuti mvula yawo izagwa mkatikati mwa mwezi wa November, ngati kudera kwalandira mvula yokwanira mlingo omwe anzathu ona za malimidwe amanena, ndiye kuti anthu oterowo akhoza kupezeka kuti adzala kwa mbewu yawo ikumana ndi mvula yeniyeni. Komano kuli kumadera kwina konena kuti tinanena kuti mvula izagwa kumapeto kwa November kapena December, ndiye kuti anthu kuti adzale panopa chifukwa cha mmene dzuwa likuombera nkuteka kuti chinyezi chimene chichi sichingasungike zotsatira zake akhoza kutaya mbewu.
katswiri pa zaulimi Ron Chilumpha walangiza alimiwa kuti akhalenso ndi chidwi cholima mbewu zina zomwe nzopirira kung'amba osati chimanga chokha. Chofunikira kwambiri nchona kuti mlimi yemweyo akhale patsogolo kugwira ntchito yobwezeretsa chilengedwe mchimake. Apa mwachitsanzo tikamba nkhani yosamalira mitengo, kutsala mitengo. Mlimi akuyeneka kukhala patsogolo kuonetsetsa kuti akutsala mitengo malo amene alimamo mbewu, sangakhale m'minda imene amalima mbewu. Pali kuthekera kuti tikhoza kudzala mitengo imene sipereka chiopsezo ku mbewu zimene tikulima m'mundamo. Mitengo imene tidzale ndithu kuti mwina nkhani za mvula zikhoza kubwereranso mchimake. Mlimi akuyeneka kusankha mbewu yogwirizana ndi nyengo dera lawo. Tisangoyang'ana mbewu ngati ya chimanga, pali mbewu zina zimene timaziwa ndithu kuti ndizopirira makamaka ku nkhani ya kusowa kwa mvula, kuti mvula mwina ndiyodumphadumpha ya njomba, pa mbewu zimezi zimachita bwino. Dziko la Malawi lakhala likulimbana ndi zotsatira zakusintha kwa nyengo zomwe zasokoneza ntchito za ulimi zimenenso dziko lino limadalira kwambiri pa chuma chake. Eveles Ching'ambe, MBC Blantyre. Mtsogoleri wa zokambirana mnyumba ya malamulo a Japi Muhango wati ndi wokhutira ndi momwe zokambirana zikuyendera mnyumba ya malamulo. Poyankhula pa mapeto pa sabata yoyamba ya zokambirana za msonkhano wa aphungu, a Muhango ati zikuonetsa kuti ngakhale aphungu amene ndi atsopano akutha kumvetsetsa mmene ndondomeko za zokambirana zimakhalira mnyumbayi. Kuchokera ku Lilongwe, mtolankhani wathu Patrick Dambula wadza ndi ripoti. Nyumba itakumana lachisanu wachiwiri koyamba kwa spika wa nyumba ya malamulo a Victor Musowa analengeza kuti mamembala ena awasankha kukhala mu komishoni yoona kagwiridwe ntchito ka aphungu a nyumba ya malamulo komanso anthu ogwira ntchito ku nyumba ya malamulo, kapena kuti Parliamentary Service Commission. Iwowa ndi phungu wa dera la Livilivi kubalaka a Chifundo Makande omwe ndi a DPP, a Daniel Chitonya amene ndi a MCP, ndipo akuchokera mtawuni ya Karonga a Penjani Kaluwa a chipani cha UTM amene akuyimira dera la Blantyre Sochi Zingwangwa, a Ishmael Riziki Nkumba a UDF amene akuchokera ku Blantyre Malabada, ndi a Beatrice Rose Bemwale amene ndi a chipani cha PP ndipo akuyimira dera la kumpoto kwa Kasungu. Pothirapo ndemanga za kusankhidwa kwawo, a Penjani Kaluwa anati iwowa ayesetsa kuti abweretse nyumba ya malamulo kufupifupi ndi anthu kuti anthu adzimvetsetsa mene nyumbayi imagwirira ntchito zake. Parliament, nyumba ya malamulo, achinyamata mbiri komanso Malawi ambiri amaziwa za nyumba ya malamulo komano samatsata kwenikweni kuti zimayenda bwanji. So ifeyo ndi ntchito yathu kuti so tithandize kuti kubweretsa pafupi anthu ndi nyumba yawo, ifeyo nyumbayi ndi anthu. Kenaka nyumbayi inapitiriza kuthirirapo ndemanga pa mawu a mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika amene adayankhula potsegulira nyumbayi lachisanu pa 31 Oktoba. Kuyimitsidwa kwa zokambirana mu nyumbayi lachisanu masana kunatanthauzanso kuti sabata yoyamba ya msonkhano umenewu yatha. Sabata yoyamba ya msonkhano umenewu wa aphungu a nyumba ya malamulo yatha, ndipo mtsogoleri wa zokambirana mu nyumbayi a Japi Muhango akuti ndi okhutitsidwa ndi mmene zinthu zayendera mu nyumbayi poganizira kuti aphungu ambiri ndi atsopano mu nyumba imeneyi. Izi ndi zimene analankhula. Sabata imeneyi yaoneka yapamwamba kwambiri. Poyamba mwina tinali ndi mantha kuti popeza mwachuluka aphungu achilendo mwina zokambirana zitakhala zosapsa kwenikweni, koma zimene taona masiku atatu apitawa zaonesa kuti aphungu achilendo amene abwerawa ndi otchakuka bwino kwambiri. Zokambirana zakhala zapamwamba kwambiri, kulankhula kwabwino, kulankhula za nzeru. Poyang'ana chitsogolo cha sabata ikubwerayi, aphungu nyumbayi adzalandira uthenga ochokera ku nduna wa zamalimidwe ochokera kwa nduna ya zamalimidwe, ndipo kenako aphunguwa akuyembekezera kudzapitiriza kukambirana za mawu amene adalankhula mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika pamene amatsegulira msonkhano umenewu pa 31 Oktoba chaka chomwe chino. Patrick Dambula, MBC Parliament, Lilongwe. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Madzulo ano muli ndine Aida Chiwaya ndi mnzangayu Dawson Kamalata. Takulandiraninso mu nkhani zathu.
unduna wa zaumoyo wayamba kuphunzitsa ogwira ntchito m'makhonsolo kuthana ndi muliri pawokha ndi cholinga chochepetsa nthawi ndi ndalama podikira thandizo kuchokera ku boma. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Public Health Institute of Malawi, Grace Funsani, wayankhula izi pamapeto pa maphunziro a miyezi itatu kwa ogwira ntchito zaumoyo a khonsolo ya boma la Chitipa. Musasecheyo walemba ripoti ili. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Public Health Institute of Malawi, Grace Funsani, wati kwa nthawi yayitali ogwira ntchito m'makhonsolo monga ku Chitipa akhala kudalira ku likulu la dziko lino pakakhala miliri zomwe ati zakhala zikukhudza kwambiri ntchito za umoyo. Afunsani ati tsopano likulu la dziko lizithandizapo pokhapokha vuto likakhala lalikulu. Pakakhala alert iliyonse kaya mliri wina uliwonse outbreak kesi ina iliyonse imene ikhoza kufalikira kwa anthu ena, Achitipawo akhoza kuwipanga detect mwansanga komanso akhoza kuwipanga treat mwansanga isanafalikire kwa ma facilities ena omwinanso kuchoka ku Chitipa kufalikira ku ma district ena. Mmodzi mwa ogwira ntchito za umoyo m'boma la Chitipa a Hastings Miti wati maphunzirowa awathandizanso kuti akhale ndi chidziwitso chatsopano chomwe chithandize kusintha kagwiridwe ka ntchito zawo. Fukufuku wakeyo anali magawo awiri. Panali gawo loyamba lomwe timalandira maphunziro ochita kukhala pansi mu class omwe amatenga gawo limodzi mwa magawo 4 kapena nenene kuti 25%, pamene magawo atatu mwa magawo 4 75% timapita ku malo komwe tikumagwira ntchito kuti tikapange kafukufukuyo tipeze zofunika zosatirazo, tikazipeza timazabweranso mu class ndi aziphunzitsatu kuzatiphunzitsa kuzatiunikira kuti pamene tinachita bwino ndipati, pamene mwina sitinachita bwino ndipati. So kuti tikhale ndi ukadaulo weni wa uja pa Chingereza amati hands on, kuti tikudziwa ndithu chomwe tikupanga tikamapanga za sukulu yathuyo kusiyana kumango kala mu kalasi. Maphunzirowa omwe anakhazikikanso pa kafukufuku anathandiza kupeza njira zothetsera mavuto ena omwe zipatala zikukumana nawo, ndipo ogwira ntchito okwana 18 alandira masetifiketi pamapeto pa mphunzirowa. Musasecheyo, MBC Mzuzu. Nduna ya zofalitsa nkhani a Shadrack Namalomba yatsimikiza kuti boma lithandiza kampani ya TNM pamene ikufuna kukula. Namalomba anena izi mu mzinda wa Blantyre pamene TNM imakumbukira kuti yakwanitsa zaka 30 ikugwira ntchito za lamya mdziko muno. Justin Nkwewu ali ndi zambiri mu ripoti ili. Ndunayi inati zitseko za boma ndizotsegula kuti akambirane chilichonse kuphatikizapo misonkho kuti kampaniyi ikulebe. Pakukula Namalomba anati pakufunika kuti TNM iyambe kulingalira zotsegula nthambi zina kunja kwa dziko lino. Iwo anali odabwa kuti ndi chifukwa chani kampaniyi sinatsegulebe nthambi zina m'mayiko oyandikana nawo monga Tanzania, Mozambique ngakhalenso Zimbabwe. Pamene amasindika zakufunika kuti kampaniyi ikule, iwo anayamikira TNM kamba kuonesesa kuti Amalawi akupindula nayo. Uthenga ochokera kwa His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika amene ali president a dziko lathu ndi uthenga wokalimbikitsa TNM. TNM pano akwanitsa zaka 30, simasewera akwanitsa zaka 30. Adabwera mdziko muno 1995. Komanso pakubwera pawo pa zaka 30 zimenezi sizangokhala zaka 30 zokhayi, zakhala zaka 30 zakuti no chitukuko kampani kukula komanso ifeso Amalawi kupindula nayo kampani imeneyi. Anabwera 1995 ndi amene anayambitsa kukhala ndi phone ya manja ya mobile komanso ma SMS awo ma message wa koyambirira kuti noti ambe kumatumizirana inali TNM. Komanso iyayi tikafika kuti iyayi kuti noti zitha kukhala ndi kuyankhulana amati 3G network kuzafika 4G network kuti no zitoyankhulana mwa fast mufulumira kapena kuti communication isamavutevute. Ndiwonso amene anabweretsa technology amene kukhanga ndi oyambirira. Tukamba pano kuli mpamba anthu kumatumizana ndalama nawonso ali pamene. Ndiye tinene kuti 30 years imeneyi yakhala 30 years yakuti no yachitukuko osati okha ndife tomwe. Poyankhula pamwambowu mmodzi mwa akuluakulu ku TNM Asobuza Ngwenya anati ulendo wa zaka 30 wakhala wabwino.
iwo anati ngati mbali imodzi ya chisangalalo ayika zinthu zina zatsopano pa njira yotumizira ndi kulandira ndalama ya mpamba komanso abweretsa mabandulo atsopano. Angwenya anaonjezera kuti kupita chitsogolo aonesesa kuti Amalawi akupindula ndi makina amakono a intaneti otchedwa artificial intelligence AI. Zaka zimene zikubwera zikhala zopambana kwambiri chifukwa chonena kuti choyambirira tikuona kuti technology ikusintha tsiku ndi tsiku. Timaona kuti technology masiku ano amene ikukhalapo ngati ya AI kapena kunena kuti mashini azitha kuphunzitsa zinthu zambiri kuti anthu akwaniritse zinthu zochuluka. Kutsogolo kuno tifika ponena kuti technology izitha kutithandiza kukwaniritsa zinthu zambiri pa business pa miyoyo yathu. TNM ndi imodzi mwa kampani za Press Corporation ndipo inayamba ntchito zake mdziko muno mu chaka cha 1995. Justin Mkweu, MBC, Blantyre. Apolisi amanga mkulu wa apolisi mboma la Neno a Charles Kasalika yemwenso anakhalapo wachiwiri kwa wamkulu wa apolisi ku nthambi yoona zofufuza mdziko muno CID pa Chingelezi. Wachiwiri kwa ofalitsa nkhani wa apolisi mdziko muno a Alfred Kintere atsimikizira MPC za nkhani ndipo ati pakadali pano Akasalika ali mchitokosi cha apolisi pamene akufufuzidwa pamodzi ndi apolisi ena. Kintere wati Akasalika akhala akuonekera ku bwalo la milandu sabata yamawa pomwe zidziwike milandu yomwe akuwaganizira. Patangotha mphindi zochepa bwalo la milandu la Senior Resident Magistrate ku Lilongwe lidapereka belo kwa anthu 11 omwe akuwaganizira milandu yakuba moopseza ndi kuononga katundu pa Mbowe ku Lilongwe. Apolisi awamanganso anthuwa. Malinga ndi malipoti, anthuwa awamanganso pa milandu yokhudza kuvulaza mzimayi pa zionetsero zomwe ankachita anthu ogwira ntchito mboma pa Memorial Tower ku area 18 ku Lilongwe kumayambiriro a chaka chino. Olive Phiri wadza ndi nkhani yonse. Malinga ndi malipoti, anthuwa awamanganso pa milandu yokhudza kuvulaza anthu komanso mchitidwe ziwawa pa zionetsero zomwe anthu ogwira ntchito mboma anakonza kumayambiriro a chaka chino pamalo achikumbutsa pa area 18 ku Lilongwe. Anthu 11 omwe awamangansowa ndi Bruno Mulo Makina, Eric Pakamisa, Alfred Dala Kadula, Dave Malamula, Joseph Tiribe Gideoni, Isa Saidi, Rogers Fakiri, Lamek Manduwa Nkasa, Lester Kanjuga, Howard Anusa Kadango ndi Alexander Mavuto Njuji. Malinga ndi apolisi, anthuwa adzaonekera ku bwalo la milandu lolemba sabata yamawa kuti adzamve milandu yeniyeni yomwe bwalo la milanduli litawatsekulire. Poyamba lachisanu mmawa, anthuwa omwe akuwaganizira milandu yokuba moopseza ndi kuononga katundu madala pa Mbowe ku Lilongwe anafika ku bwalo la Senior Resident Magistrate kuti adzamve chigamulo cha belo pa milandu yomwe akuwaganizirayi. Oweruza milandu ku bwaloli Awanangwa Nyirenda anapereka chigamulo chawo pa pempho la belo kuchokera ku mbali yomwe ikuyimira kuganiziridwawa patatha masiku awiri a pempho la belo ndi kupereka mfundo zomwe bwaloli liyenera kuperekera belo kwa anthuwa. Nayo mbali ya boma inapereka mfundo zake zoletsa bwaloli kuti lisapereke belo kwa anthuwa ponena kuti akhoza kuthawa komanso kusokoneza mboni zake mwa zina. Popereka chigamulo chake, oweruza milandu ku bwalo la Senior Resident Magistrate Awanangwa Nyirenda anati bwaloli launika mwakuya mfundo zomwe mbali ya boma komanso yoyimira oganiziridwawa apereka zokhudza belo. Anyirenda kenako anati mbali ya boma sinapereke mfundo zokwanira zomwe bwaloli likanakanizira belo kwa oganiziridwawa. Bwaloli kinako linapereka belo kwa oganizidwa 11 ndi kunena kuti aliyense apereke 100,000 kwacha azikaonekera ku likulu la polisi ku Lilongwe kamodzi pa sabata ziwiri zilizonse komanso akhali ndi mboni ziwiri zomwe zidzapereke 2 miliyoni kwacha ngati anthuwa atathawa. Pakadali pano bwaloli layamba layima kumva milandu ya anthuwa yokhudza kuba moopseza ndi kuononga katundu madala kufikira pa 3 Disemba chaka chino. Olive Phiri, MBC, Lilongwe. Munkhani za masewero. Mpikisano wa Mo 626 College Basketball wa chaka chino
omwe aukhazikitse mawa lino ku sukulu ya ukachenjede ya Mzuzu ausintha dzina ndipo tsopano uzidziwika ndi dzina loti Mo 626 Varsity Games kamba kuti aonjezerako masewero a mpira wa miyendo komanso amanja. Mkulu wa zamalonda ku banki ya National yomwe imathandiza mpikisanowu akosahiwa wati anaganiza zoonjezera masewero ena awiriwa pofuna kuchulukitsa osewera omwe ndi ophunzira msukulu za ukachenjede omwe azisankha masewero omwe amawakonda. Iye wati bungwe loyendetsa masewero a basketball a Basmo liziyendetsa mpikisano wa basketball pomwe bungwe loyendetsa masewero msukulu za ukachenjede la Tesamu ndilomwe liziyendetsa masewero a mpira wa manja komanso wa miyendo. Ahiwa akufotokoza zambiri kwa Amin Musa. Masewero amenewa kumayambiriroko kalekalero zaka 8 zapitazo National Bank inapanga introduce Mo 626 college basketball ndipo takhala tusewera college basketball imene ikugwira ntchito limodzi ndi a Basmo zonse zakhala zikuyenda bwino. Chaka chino ndife okondwa kuti tapanga introduce mbali zina ziwiri, pali football ndi netball. Nde pamene tukapanga launch pa 8 pa tukapanga launch football, netball komanso basketball. Mbali ya football netball tikhala tikugwira ntchito ndi abale athu a Tesam amene amayang'anira masukulu a ukachenjede. Mbali ya basketball tikhala tikugwira ntchito ndi a Basmo. Ifeyo timaona kuti izizi zamasewero masukulu a ukachenjede zimathandiza anawa osati so pa basketball court kapena titi pa field yosewera mpira okha ayi. Timaona kuti masewero amene akayamba tournament ikakhala nkati anthu osewera aja amakhala ndi discipline ina yake, amakhala akulimbikira kulimbikira skulu komanso kulimbikira pa field kuti zonse ziyende bwino. Mwina mbali imene akanatha kupita ukapanga zinthu zosakhala bwino kasangalala nthawi yosayenerera iwo aja amakhala akuziletsa kuti ayi ine ndine munthu wosewera mpira pano pande ndi tournament ndipo ndikuyeneka kugwira ntchito kuti timu yanga ikawine. Tinaonanso kuti masewero amene amathandiza anthu kuti akhale limodzi kugwira ntchito limodzi ngati team titi collaboration kapena teamwork komanso imaphunzitsa leadership kuona ndithu wina ndi nzake kuti tipita bwanji chitsogolo. Ndi nkhani imeneyo tafika pa mapeto pa nkhani zathu madzulo ano.